ita'ua. Ayo, Ro, coba lolo. Kata'u ita'ua, Ro. Apa sih? Tidak panas, ya. Töragu waktu fakhe boto töragu dania re tou. Ba itörö tödögu mama dana me na hadia manö göi soal lofo aku dalu mo dia dia bakha. Ama no baki tu mane ya'o manö itörö tödögu lau ba hewisa lalada da'e. Ira talu. Talu ina ina ta abad ma kau dögu na. Menurut ndra'odo sawö sarö, Lele, talu manö öda sarö, börö mofakhe sarö italö si manö-manö. Jadi talu öda u'e ha. Na lau bale, na da'ö zomasi ami ba na ufakölö-kölögu ba da'a, ba ufaigi lö tesöndra Garifa lali'ö. So ak. Da möi tatalu da mito andrö. Te da'ö da bölö ba. Ba dania tesöndra, tatohugö wofanöda mai. Lau, ayo. Wah. Ya. Oya lö. Oya. Ya, ni. Isa sa. Isa, isa. Da'ö ya, Wawa. Oyo, oyo lö. Aisa, mita. Aisa, talö da. Tibagu fege, bertegö yanda. Lau, ayo, mita talö, ayo. Ba oya. Oya. Ya'ahowu ira banuada fefu. Sebelum kita melanjutkan menonton video ini, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan lonceng notifikasi. Saohagölö telah subscribe channel ini. Ya'ahowu. Lau ba. Ewa oya puania te ya. Ewa. Hewisa lalada ba ngai. Akha manö khöda ga lolo. Ah, so akha lolo, ya'ugö sanai khöda. Ewa manö ba. Hana. No mofosa khögu. Ah. Tebai da'ö sa na no mofosa, baru na tetuli. Inu. Mana lö hözui na kayania de. Kabo'e, kabo'e. Ya'ugö re bo'e. Pagölö khögu ge ogapu. Ogapu khömu döi. Ah, te ya'ugö manö ba lele. Börö lö, abölö baga ragu sabö li. Börö saso-saso sarö. Si dunia börö sa ndra'odo andre na tebai manö ndra'odo. Ha. So si tebai gi me na manö ndra'odo andre. Ba lö ututunö khömi. Lau hana na ya'ia, akha gi dödögu ami. Daripada mate ami wa oloso wa wökhi dödö, ba da möi do uhalö öda yaŵa. Bado. Ewa? Lau. Ya'ugö so yaŵa dania ba ma sato. Lau. Ina, akha mai-mai mawi na ya mitaba le. Da'ö. Lau. Iba oya ya wa buaha. Ba ami. Siawania halo isa ususu siao. Lau. Te da'ö he, tesuko. Lau. Lö tesuko da. So nifakegu mege. Helel. Zogö ma'e, mege ma ba lisa e. Ha? Zogö ma'e, be ma ua. Awena ua lo alu yaŵa na isa soso zi baga. Ena'ö ani khömi dania. Awale. Oe, oe. Ya'o. Ah, igagawu na ia. Isa do. Isa do na gögu he. Isa. Sa'usö-usö, yane wa sa'usö-usö guli. Lau, be'u dania. Fusi-fusi. Lau, lau. Lau be'u dania sabata ua he, da'ua lalu ia da'ua. La, la. Oya yo he. La ono sa da sayo be mo fe po da'ö sa. Lau, lau, lau. Aya he. La. Ufayoba. La. Ifegi-fegi. Oke. Egu da'ö. Egu da'ö. Egu. Egu da'ö. Ah. Ah. Ada mana? Ada. Ada guli i. Tenga ya, ya khönia hale. Ibe'e da uli i. Tenga ya haya lele. Hö ami da afuli faya pa ama lele. Migaga manö zi so ua. Lö mai lama ada ala di bakha. Ya. Ba lau mibaloi he. Da uhalö ua. La. He, nagu sane. Döhö ba owökhi dödögu. Ya'e. Ya zui, ya zi asa. Ya'e. Ine ya, wa. Ah, tenga ya, ia da'a zui lo. Hana uli. Mana sa ibe'e da'a ua. Hada da'a sa i, mege-mege ua andrö li bebe. Uli-uli mana ni benia i. Esa dai. Tapi ta'andrö khönia be. Na zi lö bagau. Uli zuakhö ba lele, tenga ya ia. Mane-mane ya ia manö. Uli be ma ua. Ah, awa sangarö-ngarö manö ami bale. Una sa ube'e mi migaga manö zi so ua. Ah. Lau ya'e, mitema ya'e, mi'asa ya. Susui. Ah, bati gal aguli bena zui khöda. Masa da ua? So aka. Ah. Na mi'ato dana sa'idi, tafoko nia. Ta'alui khöda, he alui khönia. Oke, da zabölö baga. Aka mi'ato ua sefön. Hewisa wa, abuso ami lö. Andrö ua khömi na ya'odo zanöi abuso ami ube'e mi. He, hada abuso ya'aga. Kefo nibebemö ba lö mu'ama zase. Abisa lö bali ori mege ba ubebe manö mi tuturugu manö mi tou. Faigi tö, ha uli. Faigi, ha uli bebebemö ma. Ya, ha, ba hana lö ami hana sa. Zono si khöu, faigi. Ya. Hulö mönö si öma uliwu na ini bemö andre hi. Ba ha ba lö mi'a manö. Sebe manga da'a. Apa uila hu? Abuso mi ua wa. Ada buso. Au ka kita luma bakal, la dikabu-kabu tari mege. Na ya'odo basa buso do. Bisa. Ah, lö baga ku da'ö. Ada sa ndra'ugö miso ya ba hogu. Si manga-manga. So aka wöi. Tarema khö fabali ita. Khöu-khöu wa'aurima, khömö-khöma wa'aurima. Lö khögu ba khömö. Lö khömö ba khögu. Alio-alio wa'aurima, alio-alio wa'aurima. Lau, ana ba abu dödögu misa khöu. Fabö'ö na lö pade ndra'odo, so aka wöi no masi'ö. Börö me si mane da'ö ami khögu. Tafalalio, tatanö öda zinanö andre. Ba da faigi ania dania zabölö berhasil, zabölö oya mbua. Aine. Lau, na si mane da'ö, tanö khögu dödömi, tanö khömi. Lau, tanö khögu. Ba tumbu si mekö na lö hadi'i. Hau ira khögu. Ha. Ai khögu no lari mada, itan. Ai lö, ba zalawa andre wa ube'e. Ina alu tudo, ina alu alawa dan ia. Ba da'ö tan khö. He. Ya'alio ebua-bua ndra'ugö, ya'alio mowua ndra'ugö. Na alio u'abu-abu dania. Ba da'ö ubaloi khögu tina daya. Ubaloi wa tudunia ba daya. Kita tanu uang. Lada tane. Inagö pade siei ya'i. Inagö la'aurita na yani tare. Ketan khöda i. Tan khöda he. Lau. Halo. Oke, no. No. Sabalö tu da asai. Tabaloi mato döfi tö. Ada mato döfi tö, tafaigi manö ua na yani. Alau. Na wa da, da fuli ta da tafaigi na wa tana mowua ta'a. Oke, lau. Iwalnya ge pade saya iya morfo dai. Abali la tedododi ma abali la auri-auri bali. Osa eno wawa meno utanu. Ero doa reza eba damani to suru odo mo palo-palo tuania ba damani la tuku-tuku. Mane-mane da'ö manö. Ah, lö ta'ila hewisa khöra ka lolo fomaka bo'e moga wonoa andrö, na ojadi latanö ba nono mowua khöra. Ah, so aka dani lö faigi khöra. Na lö salado ha sabalu no mowua khöra andrö no faigi. Na so aka milo khöra. Ini kita faigi khöda zi no tatanua. Nanu ibu ayah, ha? Ain. Oke. ba khöda lima sa yaŵa. Mege ba khöda lima ba. Ya, lima oya bua. Igi bua na'i, ada soso. Ada soso da asa yaŵa. Ai sakad, lamanai. Halo da. Oke ka. Ai ni. Tira isa khönia bi hana ibua khönia. Talu fusi. Bi talu fusi da. Khönia, khönia sa'arö. Ai. Udah, udah. Ai ba manö, ini sani aman ato. Iya, hasi yaŵa. Iya, tewa lawa gitu. Ayo. Ita ni itu. Ha, ayo, ana. Ada ni fadu na dunu ni ada wa. Maya ni ha, bos. Yo, ka bongi. No, wali ke daje mama. Pikir teke masih yaŵa. Oh, ye. Oya ele. Bisa khöma ba. Ih, khöma tö ba. Lö ula hana khögu. Oh, mate-mate manö lö auri-auri. Hana ba. Lö u'ila. Hadia, tahalö dale olofodo, no uga wawa lö si mangado, ya uhalö ögu sa ma'ifu. Mat, mat ayawa he. Bisa hökö ni bali, ögu ma'ifu bali. Be öu, ada öu i. Öma göma, öma göma göm. Pana mat öu i, halö göm. Berarti mi'otödögö si'ai khögu wa fabalista. Ba lau wara hadia uŵa'ö, ula mofanö ba dakhö. Tiga dinau. Arö manö istirahat.